Sobat otomotif, gue tertarik dengan modifikasi ADV 150 di Thailand, yaitu dengan paruh burungnya. Setelah gue searching, gue nemu satu di luar negeri seharga 375 ribuan, belum termasuk ongkir dan pajak. Di tempat lain juga adanya di web-web luar negeri. Di marketplace Indonesia, gue belum nemu. Hunting ke toko, gue belum berani karena masih new normal. Kita bikin aja. Oke sobat otomotif, demikian DIY gue dalam membuat paruh burung di lampu Honda ADV 150. Semoga bermanfaat dan selamat mencoba.